Grüß di zurück in The Long Dark. Kurzer Blick. Ich habe heute nämlich nur mal ein neues Headset auf dem Köpfchen und das muss ich gerade mal ausprobieren. Ja, klingt besser wie das letzte. Okay, das letzte war nämlich schon ein bissel älter. Deswegen. Wir haben eigentlich vor, wieder zurückzukehren zum guten Jeremia. Kurzer Augenblick. Ja, perfekt. Wir kehren wieder zurück, später, bald einmal, zum guten Jeremia mit dem Speer, den wir brauchen werden für den Kampf gegen den Bären. Kann recht witzig werden. So. Wir müssen eh einige Vorbereitungen treffen. Ich weiß nicht, ob wir wieder da herkommen. Aber ein bissel was müssen wir uns mitnehmen. Wir müssen eh bald einmal schlafen gehen, wie du siehst. Wir werden unserem guten Will jetzt ein bissel was zum Trinken geben und zum Essen. Und werden uns dann einmal gepflegt hinlegen. Ich hoffe, das Fleisch hält so lang. Schauen wir mal, 12 Stunden. Ich bin ein Volldödel. 12 Stunden, machen wir 10 Stunden schlafen, bitte. Das wird immer interessanter. Schauen wir mal, weil es wird wieder ein langer Weg zurück. Oh. Es ist noch immer in der Nacht. Okay. Egal. Das soll uns jetzt aber nicht davon abhalten. Altholz, dann haben wir irgendwo da Zünder herumliegen. Feuer machen. Den halten wir uns, den Feuerstahl, der ist nämlich nimmer so gut beinand. So. Brenn. Den darfst du jetzt einmal gern weglegen, mein Guter. Danke. Mei. Brennstoff hinzufügen. A saugeile Nacht draußen wieder, gell? So. Zeit bis zum Garpunkt abwarten, bitte. Gegart. Nehmen. Okay, wir brauchen Feuer. Hihi. Garen. Auswählen. Zeit bis zum Garpunkt abwarten. Und der gute Mann braucht eh schon wieder was zum Trinken. So, wie viel Zeit haben wir da noch? 5 Stunden. Garen. Zeit bis zum Garpunkt abwarten. Danke. Too much stuff to carry. Ich weiß, mein Freund. Ich glaab, in der oberen Truhe hammer viel drinnen, gell? Ja. Müssen uns dann sowieso aussuchen, was mer mitnehmen und was net. So, ja, e bissel an Platz hätt mer ja noch. 33 Kilo. Mir werden em das aa noch einitun. Na, das wiegt ja nix. So, das halten mer uns, den Feuerstein tun mer aa da dazu einer. Das is zwar net viel, aber pff. Oh. Zurück runter. Ah, wir haben nix dabei. So. Brennstoff hinzufügen. Jetzt schauen mer gleich mal. Ah, da hammer noch e Reh, siehst. Ah, Wolfsfleisch, so. Danke. Wasser. Keine Töpfe im Inventar. Sag einmal. Haben wir die alle unten? Ah. Leer, durchsucht, da. Da hätt mer aa noch e Essen. Aber wo hammer unsere Töpfe hie da? Das wär natürlich jetzt blöd. Das wär natürlich sehr arschig. Wir müssen e bissel mit der Ausdauer sparen. Wo haben wir die Töpfe hie da? Hammer die in die obere Truhe gehaut? Ich glaub schon, gell? Bitte lasst's da en Topf herin sei, ansonsten machen's die drei Dosen aa. Cool, wir haben keinen Topf mit. Scheiße. Weil da unten hammer ja kaa Ablagefläche gehabt, gell? Na. Na. Schade. Wasser. Nehmen. Garen. So. Nehmen. Wir sind schon wieder zu schwer. Aber scheiße is, dass die Kisten da net aufgeht. Das find ich e bissel scheiße, weil da hätt mer nämlich schön was einlagern können. Aber irgendwie will das Spiel uns da net unterstützen. Schade. Ich schau noch, ich studier noch grad, was mer da lassen können und was mer mitnehmen. Weil die Reise zurück zum guten Jeremia könnte anstrengend werden. Okay, und ich bin mir aber aa net sicher, ob mir da jemals wieder zurück herkommen. Brennstoff hinzufügen. 3 Stunden. Machen wir so. Garen. Was hammer denn eingesteckt? Das kennt mer em jetzt zum Essen geben. Zunderbündel. Und Stapel Papier. Altholz. Da hammer noch ein paar Zunderbündel. Auch schön. So. Temperatur steigt. Satt is er aa. Okay, das schaut gut aus. Das schaut aa gut aus. Da hammer nix herinnen, da hammer nix herinnen. Aktionen. Die könne mer eigentlich nur mehr zerlegen, aber die sind eh relativ gut beinand. Die sind gut beinand. Da brauchen mer Kaninchenpelz und einen getrockneten Darm. Ah, interessant, ja. Aktionen reparieren. Bitteschön. Little Dolittle. So. Und dich. Aktionen. Reparieren. Reparieren. Danke. Was nehmen wir mit? Das ist die große Frage. Warte mal. Ich glaub, den Wolfspelz könne mer da ablegen. Was lassen mer da und was nehmen mer mit? Da unten hammer noch en Kaffee, was ich weiß. Oder is der in der oberen Truhe? Ich glaub, da is er herin. Na, der Kaffee is da. Kaffee, dann is das alles in der oberen. Beef Jerky, Schokoriegel. Wir werden ein bissel Wasser brauchen. Es wird ein bissel eine langweilige Ausgabe, aber ich muss alles herrichten. Wir müssen wieder zurück zum Jeremia. I'm gonna have to leave something behind. Ich weiß, mein Freund, ich weiß, dass du was zurücklassen wirst müssen. Aber weißt du was, es klettersei, da mer nochmal außer. Das nemmen mer dann zum Schluss mit, wenn mer wissen, was mer alles genau mitnemmen. Boah. Da draußen stürmt's wie Sau. Mir werren Tees aa brauchen. Die wiegen net so viel, das is alles ka Problem, das hammer alles dabei. Die Erste-Hilfe-Ausrüstung, die werren mer benötigen. So. Mir werren noch emol zlegen für Verbände, die werren mer brauchen. So. Aber wart emol. Shit, mir haben nichts ka. Irgendwie ist uns das Glück nicht hold. Nee, net ganz so, wie i mer das vorgestellt hab. So, dann mer da wieder zurück einer. Brennstoff hinzufügen, fünf Altholz. Okay. Nehmen. Sehr gut. Garen, hammer irgendwann? Ich hab ja Kaffee im Inventar, warum haut das net hin? Ach so, noch immer viel zu wenig Wasser. Wo waren wir zuletzt, wo mer in Kochtopf hingehaut haben? Am Wartungsplatz, glaub ich, waren mer, gell? Wurscht, wir müssen über den Wartungsplatz spazieren. Na, so, Trottel, so funktioniert das, genau. Garen. Garen. Ja. Ja. Kräutertee. Falls mer uns irgendwas einfangen. Zu wenig Trinkwasser. Garen. Ja. Ja. Ich weiß, das is a bissel langweilig jetzt grad, aber da müssen mer beide durch. Du und ich. Ich, weil ich's mach, und du, weil du das Drama mit anschauen musst. Ja, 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 ja. So. Zigarren. Sehr gut. 3 %, ja, bis der trocken is, sin wir aa schun hin. So, wie schaut mei Inventar aus? Holz kenne mer uns mitnemme aus der, wart emol. Do is e Zunderbündel. Un do unten aa schun. Do is er. Oh, jetzt hab ich's übersehn. Wir werden do e bissel was dazugeben. That's done. Sehr gut, mein Freund. Wann du glücklich bist, bin ich aa glücklich. So. Brennstoff hinzufügen, fünf Altholz. Garen. Boah, des werden mer jetzt machen. Do kommst du net emol zum Trinken, so fix wie des geht. Des wird jetzt emol essen, der junge Mann. Mal schau, wie beides hochgeht, schee. Gut, jetzt do. Wie schaut's do aus? Des werden mer zur Vorsicht mitnemmen, die werden mer aber verarbeiten. Die Stoffe nemmen mer mit, die zwo Darm nemmen mer mit. Scheiße. So lang sin mer nimmer do. Na, so lang sin mer nimmer do. Außer wir besorgen uns jetzt den Rest vom Wartungsplatz. Des kennt mer aber noch machen, bevor mer die Reise antreten. Un e paar Sachen hätt mer eh noch genug. E paar Sachen hätt mer eigentlich eh noch zu tun. Un zwar, die do wären, do brauchen mer drei Bartflechten. Wart emol, wie is dann des jetzt gangen? Do einer bei den Waffen. Aktionen, schärfen. 65 %, okay. Wart emol, Aktionen. Ach so, na, des hat 100 %, des tun mer net zlegen. Aktionen. Brennstoff hinzufügen. Die Zeit. Do machen mer 10 Stunden. Okay, ich wer eich do trotzdem emol verlassen. In der nächsten Episode werden mer alles soweit herrichten zum Wartungsplatz. Dort werden mer eine Nacht übernachten, weil dort haben mer, glaub ich, einiges noch liegen lassen. Und dann geht's weiter in Richtung Jeremia. Also dann danke fürs Zuschauen und ich hoff, wir sehen uns wieder. Baba!